БӀарчча институташ дӀакъайлай вай уж. Институташ дӀакъайлай вай. А саг йоалаяр, маьре яхар, саг йоалаяр, уж академеш я. Цу чу хьо цкъа дӀаэтта ваьларе, деша, ну, хьайоалаяь, маьре яха. Ван дӀаваллалца диплом хьаэца дац Ӏа цу чу. Из яккха, яккха. Из къахьега деза, из гӀулакх дар, из институт я из бӀарчча. Деррига цу чу да. Из хӀанз гӀулакх дар дий. Деррига юха да, юха тӀагалт даьккхад хьаре. Те саг йоагӀача юдача, да, ваш тезете. Ай кӀезига зурамлик отте. Фо, да. Саг венна вацар, ховргдолаш, цхьа хоза пандар оаз яхийта цига аьле, хӀа? Кхыдолаш саг ма вий маӀа саг. Царна хӀаманца дӀаӀехавала веза из. Из вӀалла диплом дац хьадаьккха долаш. Дац. Дац, да. Да, из институт яьккха варгвац.